Omwana oli notiga mangana yo notiga. Munyo no yakonta bono ko aminto mangana kia ya bona. Mbia mbiyole. Mbia mna kabisa. Karibu. Wale chiga cheli chiga kichi chokora wanto yeli na kiwata gete. Aya, enaranga tiani chomo gambe. Abona mayuti ko sini ngona. Mayuti. Njempora sei tomate. Mata yi, mai mata na sa. Njema ko libokali. Kali mombinya? Bokali no bwa mata, bokali no bwa mata. Okay. Okay. Ono ena chiro mugambe. Mbwate ngana nare ko hotel. Umete chinga kichobisi chiyalira. Akene nenje na arosira sana. Nditenge nyumba iga ni ngesibiga. Njiri chobisi mugambe. Okay. Mangana kiai. Ena chire rende yani lakini ko teta. Ano mara sora kwana iga mangana iga wa soko chisko iga nani ko. Lakini ata ko tenga. Ntai to betata. Metenje ta baba ngin kumitin ko batata nakin ko batata. Still you are my son. Jagara kim ko baraiga. You are still my son. Moscow. Na bo ganchi rite riso. Pona ranga ri kango na ko isa na ba sia wechi piki. Tigangi che ga bo limbe cento mani chengo te. Na injirende na ranga ono ina biro monto monene. Ri kango na ko bisa ko chimme so sino ime. Tigangi chengo ere sengo te binga kikere. Na ndemo ga so tingi stivo tuko. Mete nimbo ta tunda nimbo ta bangi ngomu sikyo kwana bana batna bangi. Oi mura. Mura. Oh. Wata bana yo makori. Nje makori. Okay. No ibu kali. Okali no ibu mwata. Anayo mo pasta nkuigwa. Ina bakunda. Inde no pasta. Okay. Okay. Ona na ranga. Enyari kano mwezo ko wa maokane ngaro. Chine kanisa lende. Kindi monto mobe. No manyete nchina na ngwana ko ripoti ukezi kiane ngo. Obisi ya onga na akorire keneke. Mechanote yo. Aumbi yo kwana. Kurende aibono chikura mete tengo toli mani chikura na chikura ngora ngai goro chibono. Mora ino kwa ngibire. Kara kwa ngibire. Bingo bya mete emyaka nena beko genda. No nyole tu asabringa tu akalete gas. Gas na. Wetiri na. Abane no kayete no namba no bwa to sabringa matano aniko. Okay. Go tu akalete gas lakini aranga. Aketa kumanya na lenda go asega ebuga so ko lende mete na mwe mara yuti ole gaiga. Mbuya. Ni megantara ko mwana yo ndende achikwere ngo bwa. Chikura ile ngo choranga. Paranzio oboi ne politics akyomora. Ndo chibona wana ntoli kuigwana mbia ngo mwana ocho ntoli kuigwana nakuna kichiko ile ngo bwa torange efaida kyono chorange kina kwiro mwana one efaida kyoko mai ko mugambi nonyote 2017 atige alimeto nambora no tole bon wono tole seria ito kosete ante be kaniseri ya ngo shiriki abara ibali bonsi ekia pagero ko nyato toliete yani ngabono sari ko manyanga oboiri ubwa soire bali ngo ba convince bonsi pe kanisengima te ko ba genes te ko ba genes kansi no no ba ko maite biyang no nyoteri wasto mochango ba ko maite biyamono igo nimba tevi still no ba ko bono kubuli nande no ne kwae bono ya basa ikwae ile ngona bali ngona muri etole 11 igo tosari ko kora chi route che mirande yo kero montara konya bata bantu no 10 tosari ko babe ka mono konya ikura yawe omwana na batevi na bado skuru wale nanjye soma de skuru nju sigana akora wona gara kirende karo monto mona na batoko na wona mechanto yo asinga nchoro chana every kunya byanyali asinga ncho yegasi yegasi meto muntu nyago taratare gande kunko kwara na onyo gwache nko chipara nkunguru chira singa ncho yembure amoro mukunya kubeka tole monto mona tali kunya gusiki magoro inseiga wonte usikia maugo metenkya ngo kwande tingoligerero chima ya no wono muchiro ko batata usikia magoro iga igotoli momurore responsible prende atari atete ko hotel gente tangani tiganko emetinyi bire tato igene na rona kiore serious yangana mobraisi ekwae yao wata momora bantu barenge kansengima tole ngagerte gatabu igoteba 120 kerto rusiti abana bono bali tole chesete kanisa abafo 18 mbabode kiba wata makibanda Como una inspiración, sí, mora yo sari contigara, na bongo nyekora buya. Okay. Kirende manyanga no boiri to karo si. Era kirende to konya no namba boko bayi kuno. Tengo kuri eri mbaka na kuna ki. Uno nya ko nendo mono. Te ba chido mora.
tebachida wasine bintu bikora rege na kiwachire kocha ko kurigi tebachida nje aki okay koraiga okorona mbisio nsira siole tekete asebinyole bibieto gaiga bo mate gaiga okiro chimata na binde iga ndigeri abasae 15 iga sai 20 iga waracha ocho mobilize wacha bandorega iga oroto kwana kurwa wono ni mako na ki you are qualified to be my son-in-law. Abulende njira bongo gukora no moyo olibo gukora akirende nkinga shumitinge bendo ngo chikabere ya toro chino chikanisa bono tobwate district iga bono tobwa chikanisa 7 chikanisa 7 tobwate byombe bya basaye okay igo nsari ko intagete byombe basaye no nkona ngo saliyo yani igo minetinga to nyora aba wakirishi be kurwe kanisa okay koraki sawa atema sebinyole biga tobwate gaiga ora ndetera basaya baiga nakona bravo anda basaba make sure once mbako watemtu kuna ibanda matana bone ichi school ga nchiri buyiga nabo konyana na abana banda bakiga bagoja rende ndigiri na ndugi ori giga rende abaisike iga baya bisika baya iga na amara bakiga rende rindo bandetera iga tura barigire osemba nyale osemba bwate ibanda bono njengo ko katata kirenta tondeti mechante yo tondeti down njani ngashumeti akanando chinga no moikonde tire mete abantu twabere kanisa emekanyire kanisa igatari kanisa kinje njenda ile no moika okay moiko machenu manyanga bona ndi ali konyarekana nga umwana oyagwa amawakane okay igo yanira abo guseni gwoko ni nasore turo chibono mungense yasalikire ramura royo okay sawa nakwigure ete na baracha kondandiriga iga ninko igwete michanto iyo igantokora aye genda buno mikokorere iga kanya gosabana chensa sabira naki 2022 wikaiga no murongo teyo no gosongo sorio goswario kanya gosabira buno agenda nande ndo chimna amana yigure na bikase simiana njiko bikase gitabu kyo kwenyora iga banga unyore sekretariane o gase gitagali bali kinambe agonse nkwanda guchio osikera bawo chekwanda bibintu gwacha gaiga inyare kuri eri ninge namba yao tukwana akirendo murayo sari kumanyanga ubogambi wokurunya sa igo bono kero metoro mugambi igo tali ngere by chance ai bono yani ayo seni nande nonya next session nabo konyo nabo koirani yo erenga nabo irete okay bono igo meni ko badadi bono ando boiri bosoe to tinga bono mete tibati baibuli ngesino mate bono njenga bono ni chenche sei ndo na kiere anda magana na igura bono kenda nakona na utebiri ntumenya kwa bia ai ambia mono yenda buya angwanyo nkende ikati singi trosete ili tukolinga no problem okay ai soja tafadhali ondena ntaswa gocha na rose sana okay asante